Angifunde mkhuleni. Mina sengiyaso, mina bengisola bengisola umkhonyovu. Lokhona. Yabona. Mina bengisola umkhonyovu. Singale, and mina ngibona ngicela le team. Khona umkhonyovu lokhona. Basically, it's to celebrate the young man's life. He's growing today. So sihlanganelana as a selected group of friends to say happy birthday to Lungelo Smalls, the comedian, njengoba lisho kuphela ke la. Kumfisela nje Smalls many more years of health, intokoto nempumelelo nalokunye lokuningi lokuhle lokungenteka empilweni yomuntu luhamba naNkulunkulu. And nalo as humble as I think he is. Yami birthday next week, so angade sengihlele. Ngade kuhlelweni, but nje ukuthi nade next week Ngiyakunotha lokho. Isithathu nje. Ngakhohlwa. Phela ngesithathu. Organizela abantu bazitshela abantu. Sibonga ko-social media because if kungasiko social media ngabe nejamladi ko-social media ukuthi sigcine sendile, sigcine sihlangane. So ngiyafisela lokudla nempilo ukuthi alikhule, niphathe kahle, ube nenhlonipho, nihlonipha. Sifisela lokuhle ukuthi ube ngabe simo kube nje njalo. Ngithi nje sasifika. But hayi le outlist yawo la yonke le it's fun to be around. It's fun to be here. Mina lengingakusho because kukhona into so ngicabanga ukuthi sati-appreciate. Ngimthola kude nami lengingakusho ngaphandle kokuthi happy birthday, ukhule. Bengigadzile-ke ukuthi kule January noma kuze December khona la sitawuhle sivakasha khona, but ngiyabona ukuthi awu, ungathi kubinzile. Last year sho sijabelile umsebenzi, sikhanze ukuthi January liyangibidi, asiyele sengi-October kuyiwe East London, sekule nyalo kungathi alingake nje senzele. Kune-management lensha in play. Engathi iyaphazamisa le management, iyaphazamisa le management, but no, ngicabanga ukuthi next year bantu abakhulu leli sathi asivakashise ngoba ngiyalibona lona lingumuntu, alisiso silwane. Le management. Amen. So nje lengiyavala ngawo, awu madwa, angisanithembi. Ngisho nawe angisakuthembi ngoba ngathi konke tinto bongangitshela ukuthi awulana bangiplanela ini noma-ke ngiplanela ini, kube nje lana ngide ngifake isudu kanti ngide ngifake nama-covers ngoba thina sitekutoperforma sitemsebentini, siqoqe namabhutse nje ngoba khona amabhutse lesinawo ekusebenza. Bengithi sidawuthinza wona, but-ke ngalokuthi kwaba i-short notice sazizidasi nje, but nje siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu ukuthi nithi nigcine nivelile la ngabona ukuthi lokhu leni ngihlanganisele kona kube impumelelo kimi kukhulu kakhulu. Lapho ngone khona anyone, saxolelana every day nakunenkinga, we talk about those things because sichubeka sisebenza, kuba khona tihibe lapha nalapha. But nje I am hoping and I'm happy to know ukuthi all these guys that I'm working with, when there's something that is to do with me, they are involved and they want to jump in, because bengathi ngiyafika lana ngikhanze ukuthi hawu, bani banakekho, khanze ukuthi hayi, simtshelile wathi akethe. Those things really means a lot and I really appreciate. Ngiyabonga kakhulu, nibe nosuku oluhle. Bye.